Salama tasi tasi valify upumua. Salama tasi tasi valify upumua. Vivi ia tuia otoya yova. Awa elele oia. O le mataia Iova, o le amatanga le poto, a ino tangata valea i le poto ma le ao awina. Proverbs chapter 1, verse 7 through 9. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. And instructions. My son, hear the instructions of thy father. Forsake not the laws of thy mother. Lo atali. Sorry. Lo atali. Whalonga mai I le ao le lo tama. Aua foi e te tulafoina le upoloti. Le ausma topes. Here at your feet.